Совсем недавно свет увидел первый этимологический словарь крымско-татарского языка. Его автор – филолог, исследователь этимологии слов Энвер Куртумеров. Над этой книгой он работал почти 20 лет. 94 senesi o zamanlarda Simferopol devlet universiteti deyil edi, şimdi Qırım federal universiteti adınen belli. Anda işke davet ettiler, edebiyat kafedrasında ocalıq yaptım. İşte o devirden başlap, aytmaq mümkün, sözlerniñ etimologiyasınen bağlı malümatlarnı yavaş-yavaş birer-birer toplamağa başlağan edim. Ve nefaqağa çıqqan soñ, 2017 senesi, men endi bu işni soñuna çıqmaq içün tek bu işnen oğraşmağa başladım. Beş yıl, aytmaq mümkün, gece-kündüz çalıştım da. Uzun yıllar devamında yapılğan emekniñ neticesi olaraq bugün işte eliñizdeki bu kitap dünya yüzü kördi. Tarihımızda birinci kere çıqtı böyle luğat. Bundan evel öyle luğatlar yoq edi. Men bütün halqımıznı, tek filologlarnı degil, bütün halqımıznı hayırlamaq ister edim. Bu köz aydındır, böyle bir luğatnıñ peyda olması, neşir olunğanı büyük bir vaqiadır. Составление словаря – это огромная исследовательская работа. В ее процессе Энвер Куртумеров в основном опирался на этимологические тюркские словари и другие научные работы в этом направлении. Men başta bir qadimiy türk luğatlarını qıdırıp taptım. Этимологический словарь русского языка çıqqan edi 1974 senesi. Bu luğatnı elde ettim. Soñradan türkiy tillerde etimologiyanen bağlı nasıl işler alıp barıldı, nasıl kitaplar çıqtı, olarnı qıdırdım. Bu yerde ayrıca Divan-ı luğat-ı türk üzerinde toqtalmaq isteyim. Bu luğat üç cıltlı bir luğat, bizim tilimizniñ temelini o kitaptan tapmaq mümkün deyip aytmaq mümkün. Tabiy, Kodeks Kumanikusnı baqıp çıqtım. Новый этимологический словарь крымско-татарского языка состоит из 420 страниц. Каждая словарная статья состоит из заглавного слова, его краткого толкования в современном крымско-татарском языке, примеров и этимологического анализа. Er şeyniñ bir tarihı bar, devletlerniñ, insanlarnıñ, şeherlerniñ, qasabalarnıñ ve ilâhre. Onıñ kibi de sözlerniñ de bizlerge belli olmağan tapmacalı, gizli tarafları bar, tarihı bar. Sözler aslında bir milletniñ keçmişinen bağlıdır, medeniyetinen bağlıdır. Luğatnı başlağanımda türkiy sözlerden başladım. Türkiy sözler kitapnıñ aman-aman yarısı. Yarısı farsiy ve arap sözlerinden ibaret desek. Первый этимологический словарь Энвера Куртумерова издан в 500 экземплярах. В первую очередь он рекомендован преподавателям и студентам филологического факультета, учителям школ. Но также словарь может быть полезен всем, кто интересуется и изучает крымско-татарский язык. Böyle soy luğatlar bizim tilimizniñ, til baylığımıznı arttıra, hazinemizni kenişlettire böyle luğatlar. Onıñ içün er bir evde olsa, daa da güzel olur.